Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, keén asó? Gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Acá gorí de onora gom asó buli acá gorír. Añí ekkán bicí zorurotor message loi onorar muúntu aiccí, hás gorí de asé ocánti bicí emergency modde aá foijjé añáttu. Añára de asé yián hoóidde añí mane ki, añára endilla kaijjó táigilam, endilla begairot. Beúdar bútore endilla tansa, nasissar bútore aijjó añára hodún táki goi de héndilla koum buli hoói añí. Kiyólla buli hoilé baázi ól duniyar modde só emotto. E Kutufalongor modde hodún na, añárar maa boin hodún na aiccí de yáre, rasta rasta mane ki háinkiya gorór, maiggiya gorór buli hoóde tuáñra yá. Tóile híin de asé ki nam buli hoó, maiggiya nogorí ki goittó hoóde híin ta añárar uore depend goré kiyólla. Ítara háiyo nofaillé, loiyo nofaillé, uggúa zamai loi nofaillé, ítara maiggiya nogoríbo né. Ítara maiggiya gorí dile, te tuáñrattú duk há lagitó. Ítara maiggiya gorí diya no modde, tuáñrattú duk lage né, fottín abas ókkol turót dile tuáñra. Tóile endilla tuáñra gal nodiyo, kiyólla hoilé tuáñrattú de asé, yián de asé gairot né, tuáñra de asé gairot sára, kiyólla buli hoilé, aijja tuáñra ítara maiyafuain de asé kessú biya cádi dibálla buli de asé ki goré? Ekkán diyan video de, zeén niki añárattú mane ki honó rasta no dekí, ene añára zodi se uggúa zamai fai, añára Rohingya báin zodi se mane kessú dile modde se rahámot hédiye de, duwa tin tiya modot goillé híndilla añára uggúa beça faiyum. Híndilla buli hoiyéne, ítara híndilla acá goríyene tuáñrar hañsé kessú video di feçá. Ói video mor lombor loiyé tuáñra ki goró? Añáre loibi né, tuáñra zer hoó añáre diba né, añáttu nilla bou né, añí de asé cúndor gorí saiyum, fálana goijjum, dosana goijjum. Te darmicor ba darmic, toré luwa no forer, ítarattún, ítara de asé zai, ítara de asé saiya, ítara de asé loiya, ítara de asé loiya, already ói giyói. Kessú saman anla buli ítara hañsé video diyé de. Tui zodi se video híyan modde zodi se saiyéne, tui modot gorí no faillé, tui de asé ítarallá no matis. Zará niki ekkán tui bála ham gorí no faillé, bura ham ókka goittí, yián hoitán saidde añí. Toi étolla hoisé de ó báin, añára de asé bicí bicí mane ki bicí begairottor bútore táki goi. Añára de asé honódin añárattún de asé mane ki gairot hoódiyan no aibó, ar de asé añára honódin boni ai no faijjum, edin duk fai, edin hosto fai. Kiyólla baázi ól gorib manúic zerfan iín de asé honó kessú rasta sahara no dekí, tuáñrar hañsé ekkán video di de. E video modde tuáñra guli guli de asé gala gali, tarfore de asé lobina fobina bura ara, iín ki, iín insane goré né ki ó baázi, íte bútore modde gorib duniya tuáñrar hañsé ekkán video di de, ek tiya dui tiya dibálla. Toi hoitó saidde tui tiya di no faror, tui no massá na bái, tui ekella matibi, goru sudar fa goru sudar, tui beçi to no fabi, íba ekka saiya bugga ekka tui kella lobi, tor ma baf ore hoósa na, tore uggúa endilla saiyaré di fare ben, tui de hízara, tui de céñth sára, tui de híndilla mane ki céñth, ar zon saiya bugga ore kella suk dibi bura, ítara modde ar uggúa maincór guttú hotá tara hoi ba zon tore, tor hañsé video de endilla kessú samana tamana loi ane de asé horot zaballa hotá. Ítara videor muúntu aiyé no bura, iín báfo né, bicí Allah naras no óibo no báiyain. Ítara gorib de hétolla aijja maincór muúntu sailé, Rohingyar muúntu aijja video saite asé, ítara horam magedde, híndilla hodún koumore tuáñra zodi cóhandi goró de killa Allah bicí naras óibo baázi ól. Kiyólla íbar ekkán gór guribálla íba, añí to honó añáttu bái nai, honó ma baf nai, honó kiyó zehón nai. Tóile añí de asé añár Rohingya baf báin asé de no, añáttu Rohingya baf báin añár ma baf no ni. Tóile ítarar hañsé añí ekkán video diya nai, ítarattu honó uggúa bái tui se rahámot laiggé de kile, héntun tui se dui tiya añáre modot goijjó de kile, añí híndilla uggúa añí beça faidde no ni. Íte íba besi ruba hén hoiyé tuáñrar muúntu aiccé de. Aijja honó híndilla tor bóin uggúa asé dibi né ba aijja, hé? Kamerar muúntu mor bóin uggúa asé dibi né, tor bóin uggúa asé dibo né, dito no dibo. Kiyólla íbattú uggúa bái nai, baf nai, kiyó nai de híndilla uggúa ocánti, ocáhai maincór muúntu, ocáhare ducé tuáñra ducé híndilla ferecani ókkol goró de kile, añára ki insán? Ó baázi ól, tuáñra aijjó, añára aijjó, engán no buzír, endilla begairot, beúda, mane ki, bejjittar bútore añára aijjó táki goi de hodún koum. Añí uitaré hoóidde ze báiye tui ducé bou lager, íba kella hoóidde íbaré kella lager, íba tui ói giyói. Tor ma bafore hoiyé né bou loiya basa na bái. Kiyólla íbaré kella añáre dibi né, añáre loibi né, iín kuwalla hoó foredde baázi. Ekkán bála ham gorí no faillé bura ham no goré, yián no sa, tui honó di no faribi, toré Allaye toré hoddúr héçam no de, tui ar uggúa insánore modot gorí faredde, híndilla toré no bana, hétolla tuttún yián hoó foredde, añáre loiba né, añáre diba né. Kiyólla toré diya eka forer, kiyólla toré luwa eka forer, hé? Íba íba maiyafua íba saiya maiyafua no ni, kiyólla ere fún gorí ere baázi beúda hotá hoiba, dito mone hoilé bos dóro hala, tuáñra zar for biyar lai añí 200 tiya diya, endilla maincé tuáñra gaza nicá, suça falana dosana akká zakká modde ura foredde bái no ni. Te íbar 200 tiya de no, íbar 200 tiya, tuáñr 200 tiya endilla íba uggúa zamai faibo. Te zamai háiye de killa cúndor gorí Allar hókum nobir torikar mutabek íba cómsar goríbo, sóab óibo, Ruáingga maiyafuwa uggúa aijja de asé, háinka no gorér, maikka no gorér, e hotá yián no hoibó de no baze. Hé? Añí uitaré hoóidde ze niki endilla fún gorór bái, tui de asé arek din de asé in rekóding ói zargói, rekóding ói de cóo, lombor cóo, endilla óde bidiyó banai aní añára tulí diyum, tóile tuáñra beijjoti óiba, tuáñrar mafe dekíbo, tuáñrar mafe dekíle tuáñrar beca beci cógoron dibo. Yián añí de asé ar mottor modde bidiyó ehón tuáñrare añí ucár gorí didde, ar mottor modde ati endilla rekóding cóo, ar de asé lombor cóo, endilla ekkán bidiyó loi ene social midiyar age uore dóribo. Hétolla onorare mana gorír, meherbani gorí, muúntu goijjó, goijjó din óigiyoi, muúntu endilla ze honó uggúa maiyafuar lombor modde kol gorí onora seilla goddé dekíle, fúañti fúañti rekóding ói zaibo, onora beijjoti óiba, ítara zendilla beijjoti goríba, onora endilla beijjoti goríba, beijjoti óiba, hétolla buli onora mana gorír, ar bidiyó lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.